¿Entonces estás decidido? Sí, a mi mujer no le gusta el trabajo. Ella quiere que lo deje. Bye, bye. No pienso volver. No te preocupes, no queremos que vuelvas. Estaremos bien los dos solitos. Michael, acepta un consejo. Esa chica de ahí no está por tonterías. Solo es una cuestión de tiempo. Estoy enamorado de ella. ¿En serio? Buena suerte, amigo. Ya está bien de charla. Mejor vamos tirando. Sí, es verdad. Vamos, Michael. Espérame en el restaurante. Nos vamos. No tardaré mucho. Vamos, cariño, venga, dile adiós a papá. A veces te pasas un poco. ¡Yukiko! ¡Al suelo! ¡Sube! ¡Vamos, vamos! ¡Sujétate! ¡Por ahí, vamos! ¡Sí! ¡Gira por ahí! Vale, sujétate.